biakinn sungah na tut laitak mah a, i awdot laitak mah a, a bang a le na cih kawmkawm khawng zong om kha mai ding ahi ve. Thadah ta kei khawng zong na cih khawng om kha mai ding hi. Lungkhamna, sinkhamna, natna, satna tuamtuam tawh dam mel lo, ngam mel lo, mate, hat mel lo in hong pai zong om kha ni uh teh. Tel zawh loh tampi zong tawh a pua nei nai khawng hong pai kha om ni teh. Tuate koih phot inla, tua teng a vengsak thei Jesu buaipih phot ni. Halleluiah. Amen. Hih hun tomno sungah nai khat nai nih, maikal tak ciang a ding, zing ciang a ding bek tawh a buai hi loin, tawntung a ding nuntakna tawh a buaite Topa in hong hisak ta hen. Amen. I amen piak dan zong Satan in zong mu le lauhuai sa kei pong mawk veng aw. Amen. Thokak nangawn lengkhia zo kente. Lawm aw, a liang panin lawk inla, lawm aw, nang cihna hi kei na ci aw. Amen. Khat le lang a sat ding hi ta inah mate. Kong gawng zaw deuhdeuh hi a guai. Ka thau deuhdeuh hi a. Topa thupha tawh mate. In cinat ma a puante kisilh kik thei dekdek ta hi. Halleluiah. Cinat ma puante kisilh thei nawn lo. Hi mawk hi inah kisilh kik thei dekdek ta. Hi mawk ai ve. Topa Pasian inah ka cinat sung mahmah zong thupha hong pian khangnote zangin khoh puan hong leisak uh inah a tam man mahmah, a hoih mahmah phei tuam tawh nungak khat le tangval khat kipawl a hong leisak uh hi. Kei zong va tel kheu inah mate. A sunga ding kituak nai lo. A sunga ding kisilh thei nai lo e cianga pua teng tawmvei koih phot lai ni ka ci hi. Mai kha khawng kong silh thei tam maw, tua ciangin a ngen leu cin Korea menta te khawng sa mai nu ci. Tua sang ka hoih zawkna pen Pasian ta hi mawk kai ve. Halleluiah. Jesu hanga a hoih pen a ngaih bang pen hi mawk hi ngei guai. Tun zong hoih nungsak huang. Ka hihna taktak pen hoih zaw lai. Amen. Lungdam hang. Khai le tuni i thuah lut ni na i gen nop zong tampi om na ven. Khat le lang bang sat ding nai, khat le lang bang sat ding hi ta ahih maninah. Nihvei suak nuam maw, nihvei si nuam? I thulu khat vei gen lai ning aw. Nihvei suak nuam maw, nihvei si nuam? I ci khawm dia, khat, nih, thum. Nihvei suak nuam maw, nihvei si nuam? Tha na ngau na. Nihvei suak nuam na hiam, nihvei si nuam na hiam? A khial ngei lo Pasian kammal inah nihvei suak ding ahi zongin, nihvei sihna ahi zonginah om ahih lam hong na hilh ahi ve. Koici banga nihvei suak dinga a koi dante nihvei si ahi hiam? Nihvei a suakte nihvei si lo a, khatvei bek a suakte nihvei si hi. I tel thei a guai. Tua tawh pan ni maw? Nihvei a suakte bangza vei bek si ai ta? Khatvei bek si. Khatvei bek a suakte bangza vei si? Nihvei. Tua pen kei cih hi lo inah Pasian kammal inah hong na gen ciatciat Topa Jesu mahmah inah zong a nun a leitung kum 3 le lang sung pana sem inah a om laitakin ama kam ngiat tawh zong a pulak khiat hi mawk hi. Nihvei suak nuam na hiam, nihvei si nuam na hiam? Mate, hinah tuninah tua thu kikumkhawm nuam hiang tu sung teng. Hinah i pawlpi sungah i theihsa bang hi buai mahmah hiang. Hi in, kal khat sung bekbek, tua kal sung bekbek Monday zingsanga kipan pen sih tutpihna, hehnep tutpihna, hun bawlna cih bekbek hi mai mate, thuzaksakte zong dahpihna a kipan ahi zonginah tampi za hi hang. Nungkha paninah kawm le hanginah a ni in sim le hang ni 31 sung khawng dinginah hehnep hun bawlna misi i nu i pa i sanggam unau innkuanpihte hong nusia sitset lian pen guk bang a pha hi zen hi ve. Kal khat, kha khat sungah maw? Kha khat sungah guk bang. Hene phun bawlna kibawl ciatciat. A dang i thukin a huam loh zong pawlkhat om lai. Tuate ko siate va pai in va tutpih hi lai ka ve uh a. Ahi zongin a pawlpi min tawh hun kigel hun kibawl lo mate. Hih ei tawmcik i cihna sungah zong sihna pen hong tung ziahziah lel hi. A dam den ding na kisak leh a si thei i hih lam a thakin kiphawk ding hi a. Amen. Kha Siangtho hopih ta hen. A si a tamzaw kum 30, kum 40, kum 50 gual, tua kikal sung khawng bang hong tam sim pian mahmah maw kai ve. Leitung mipilte na kum 40 le kum 5, kum 50 ciang i cih pen a thahat mahmah mihing picing khat a dingin ah a cidam mahmah le a thahat mahmah laitak hi ci uh ei ve. A hiang tute bang ei bang hehne phun bawlna i bawlpih mite pen tua kim tam mahmah mate. Tuate ciangin ah a dam mahmah kim i hih laitak nangawn in ah zong kisi ziau thei a. Tua hi leh hih na leitung pumpi si leh na kha koi lamah pai ding a, na kha zong nihvei sihna a cih Mangmuhna sungah Johan in ah a gen kik, Pasian in a lah, hih in nihvei sihna hi cih a pulak thute i nawkto kha lai ding hiam cih pen nakpi takin ah kikumkhawm leng ka lunggulh hi. Sihna hong tung tung. Nungin numa ngekte in ah, Sia Teng in ah Friday ni sun in ah va tutpih lai ding cin ka pai kawm ma deuh un ah Mihalja apartment ah bangin zani ah i tutpihte mate. Ka khuapihte uh khat, a naseppihte uh khat zong na mai ve, tangval khat hi. Pasian thu lunggulh mahmah, la nam phitphit pian uh in ah hong dongdong mai ahih tak ciang kei hong gen, amah lah dampau lua kisa, a gei a tu kei nangawn za zo lo bang e ci, hong nek phei ve ci leng lah hong nek tak lo pian tawm, hong nek in ka cih pen tawm cik ni cih ziau e cia, ngaite ta zel. Gupna thu hong dong, lungdamna thu hong dong. A na het lo a gen pah lel kai ve. Ka mai khawng uh a zabung khawng kilui pah lian nuai cia maw. Zatepna tumbang khawm zihziah pah in. Ena, henep tutpihna ci zu khawng tawh na kitutpih kei un ci maitanga kigen pah hi mai ahi ve. Ki-it ahih tak cianga, kimuhcilna hiang kideihsak ahih tak cianga kigen hi mai hi. Tuni-in ah zong siapa in ah hong gen ziahziah si e, ahih kei leh nem deuh si na cih leh zong a nem mahmah hi dingin, khauh deuh si na cih leh zong ka laisak in nak deihsak lua, hong it lua hi na ci ta un. Halleluiah. Lai Siangtho sungah hell thu pen 234 vei na gen in ah, Thuciam Thak ah 162 vei tak na gen ahi ve. Tua sungah Topa Jesu kum 3 le lang sunga Pa na sem in ah a omna sungah a kammal genna bekbek ah aman hell tawh kisai limlim pen 70 val vei tak na gen ahi ve. Topa Jesu in biakna nam tuamtuam, biakna nei khempeuh kuakua hileh ngaihepi i cih, hell i cih pen om hi cih pen um tek uh ahi ve. Ahi hang tua mun panin a suakta ding hi hang i cih i lampi pen kibang ngiat lo hi. Amen. A hell pen bel ki-um ciat hi. Kawlten zong um ahi ve, Hinduten zong um ahi ve, Muslimten zong hell mah um ahi ve. Gimna thuakna mah hi, mate, tawntunga ngawt thuakna ding mun mah hi, gentheihna ding mun mah hi cih pen biakna tuamtuam, biakna ahi limlimte na zong, amau zong na thei ciat uh, na um ciat uh hi. Biakna a nei vet lote bekin ah Pasian um kei a cite bekin si leng manta a ci bekin, tua lo biakna nei khempeuh in ah pen bel i sih khit takteh i hoih gamtat leh i kha pen vangamah ci ahi zongin ah, mihing man piang kik thei ci a kipan ahi zongin, mate, a tuamtuam upna sansat ciat khat kinei tek a, ahi zongin ah tunin eite i up ahih leh tua hell tawh i kipil theih nadinga, nihvei sihna i cih tawh i kipelh theih nadinga nasem khat om mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Hell thu tawmcik khat gen le hangin ah, tua le tua hell bang dingin Pasian in bawl sese hiam? Mate a lian 25, a neu 41. Dawimangpa le a nungzuite adingin a kibawl meikuang tawntung sungah pai un. Topa Jesu gen hi in ah hih pen a taktakin ah a bawlsa leitung mite adinga, A it mahmah hih tengah tu meimuai tia dingah hell kibawl hi lo ahi ve. Amah a langpan, ama deihna bangin a gamta lo, amah a langpan ahi Lucifer, Satan le a pawlte kikhiat nadinga, tuate i tawntungah gimna a thuak nadinga hell kibawl hi zen ahi ve maw. Satan le a pawlte a kikhiat nadinga kibawl. Tua hileh bang hang nih vei sihna ci-a gupngah kitel lo, piangthak lo a cite bang hang tua hell sung tung ding ahi hiam? Mate, i theihsa mah bangin ah Eden huan sungah thukham bangzah kipia leh, kong ngaih hang lau kei vo maw? Thukham bangzah kipia leh, khat kizui zo maw, kizui zo lo? A pha le a sia theihna singgah na nek ni un si ding ci maw, nungta ding ci? Si ding hi maw, kai ve maw? Adam le Eve in ne maw, ne lo? A sangkah dan a tentan dan zen a ci maw, ci lo, ci dan pai maw, pai lo? Sia khen bang phawk zezen a ngei mate. Hi na, ne ai ve. Pasian in thukham khat bekbek a koih. A pha le a sia theihna singgah pen na ne kei ding uh hi. A dang singgah nam tuamtuamte na nek nop uh le ne un. Nek khuan pia. A kipia lo pen ne kha citciat a tomin gen ni. Pasian i cih mang loin na nek ni un si ni uh teh a cihna a om mah bangin, tua ni-in a nek ni uh a kipanin Pasian tawh a kizopna Adam le Evi mi masa penpen ahi Adam le Evi Pasian tawh kizopna pen hong kitatin, Paul in a bangci gen hiam cileh, note pen kha thu ah a si na hi uh hi, hong ci ahi ve. Amen. Leitung mite pen tua le bangci, kha thu ah a nungta maw a si? A si ci ahi ve. Pasian tawh i kizopna hong si, hong kitat ahih manin kua tawh kizom a leh? Satan nung, Satan pawl, Satan suan le khakte. Jesu mahmah lungdamna Johan sungah bang ci a leh, note pen na pa uh dawimangpa tate na hi uh a, zuau khawng na khem uh tak ciangin ah zong ama ngeina bang hi lel hi, ci lel tak ahi ve Topa Jesu in. Pharisee-te, Sadducee-te khawng hoih kisa, man a kisak luat uh leh Topa Jesu in na pa uh dawimangpa cihsan mawk ahi ve. Kha Siangtho hopih ta hen. Halleluiah. Ne, lunglut takin ah na ngai inla, na ngaihsutna na vaksak kenla, tawmcik khat na koih pakin, nai kha sun Topa nang lawng thei ding hi. Halleluiah. Tua hi. A tungah hell thu kong gen sawm teng tampi hong kan mai ning in ah, Pasian tawh i kizopna kitatin kha thu ah Paul in a gen mah bangin a site kihi ahih manin ah, ute naute, Topa Jesu mahmah in note pen na pa uh dawimangpa a cih giapgiapna sung panin zan khat Nicodemus in ah Pasian thu lunggulh mahmah ahi ve. Nicodemus pen thukham hilhsiate lakah khat hi-in Pharisee-te khat ahi ve maw? Pharisee-te khat ahi ve, amah tuate lakah a kihelpa hi-in ah, mi muh ding la ut lo ahih manin zan kim khatin Topa Jesu kiangah hih thu a dong nuamin hong pai khiankhian in ah, Topa Jesu in tuni a i Lai Siangtho sim dingah Johan a lian 3 a neu 3-na ah, Jesu in a mantakin kong gen in ah, mi khatpeuh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi, a ci hi. Bang ci a leh, mi khatpeuh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Kha Siangtho in hopih ta hen. Mi khatpeuh a suah kik kei leh ci mawk ahih tak ciangin, Nicodemus in zong bangci dan hi peuhmah ding hiam? Hei, a picing khatsa, a lian khinsa mi khat leitung ngaihsutna tawh ngaihsut mawk ahih manin ah, tua mi khat pen a nu gil sungah lut kik dingin a ngeina bangmah in suak kik ding hiam ci tel zo lo ahi ve. Hih munah Nicodemus buai mahmah. Topa Jesu in ah bangci in ah na dawng a, bangci in ah na telgen hiam cih leh, a neu 14-na, Moses in gamlak khuam tungah sumngo ngul a khai mah bangin mihing Tapa zong hong kikhai ding a, amah a um mi khempeuh nungta tawntung ding hi. Halleluiah. Amen. Nicodemus mahmah pen koici bangin vangam tung ding, Pasian ukna sungah lut ding cih thu a hilh hilh hang a tel lo hi mawk hi. Ei pawl zong e, biakinn paipai in ah, khatvei takte Jesu um ung, Jesu um mah veng aw, khamuang thei lo ahi na. Ka kha bel muang thei kei a, Jesu ka up lo, a um lo ka hih lohpi um lo veng e. Hi kei maw kai ve. Jesu um lua. Bangci bangin um ding na hiam, bang hangin um ding? Tua pen a kitel gen nuam i hi hi. Halleluiah. Nicodemus mah bangin maw eite zong biakinn sung khawng piakkhiatna khawng hat mahmah in ah, pahtawina khawng bangkip ia lungdam khawng kiko ke, thunget khawng hat mahmah in ah, ahih kei leh worship makaih khawng nuam mahmah in ah, la khawng siam mahmah, Pasian min bang phatphat in ah, pastor khawng bang sem ke in, upa khawng bang sem, nupi makai khawng sem, khangno makai khawng sem, pawlpi a ding kipiak theih bangbang kipia ke in, a khamuang nai lo khawng i hih khak leh tuni in a thakin kiphawk ding hi hang. Amen. I hihna i kigen ngam loh pen a zumbuai hi in, i hih bang Topa mai i kipulak ngam pen a zumbuai hi peuhmah lo ahi ve. Praise the Lord. Kha Siangtho hopih ta hen. Worship khawng a diangdiang dingin, a piangthak nai lo, gupngah kitel nai lo khawng i hih leh hong sivat mawk lecin, ko bang pen bel amah pen Topa dingah a lawm mahmah khat hi in, a kipiakkhiat dan, a khitui luan dan, a nasia mahmah hi in ah, a inn pha bel a na pai ding hi ci kei dingin, nang hell sung khawngah sumaupa banga, Pa Abraham aw, na anga Lazarus hong sawl inla, a khut medawn a tui hong taksak in, ka dangtak lua hi, a cihna lak khawng a kihel ding kideihsak lo hi hang. Amen. Nute pate, a zumbuai hi peuhmah lo hi. Gupngah na kitel kei leh nungak tangvalte aw, kei gupngah kitel nai keng, khamuang nai kei veng aw ci inla, Jesu khetungah zuan hi ta in. Tua dan kong gen tak ciang i upate khawng, i nupi makai, khangno makai, i worship makaite khawng a piangthak nai lo ding dan bekbek na sa lo leuleu ding na hi ve. Halleluiah. Tua dan cih ciang pawlkhat ten i gen peuhpeuh pen a huam pian ei na, tua khempeuh pen a piangthak nai lo ding dan khawng sa in a mate. Tua dan la na ngaihsun lo ding, sau tung lo lo ding. Amen. A tuate sungah zong kihel kha thei hi hang e. Maw, lam ke, sei dei ke. Kei bang ka pi gupngah a kitel ma a tuibuk pen Kha Siangtho huhna tawh a gawl zo ahi ve. Ka pi mang uh ka ci uh, amah pen thu ngen ngen in ah, mi zong thu ngetsak in ah, Pasian a zatna pen tua hi ngiat mai. Kham a cian, amau kham a ciah nak uh leh sum save tuam ci ziau in ah, sum bei lo cin khe tawh ciah pahpah uh ahi ve kham tungah. Khe tawh ni nih ni thum bang lam pai nuamsa lel uh, kiho toto in ah tua le khat ve. Ka pi man Pasian thu kha thu kawh a genpihpih leh thakhat thu a ci zen e. Thakhat thu a ka tuibuk pen ka neu tungah kipan ka muam in cin, ka neu lai ka theih lai ciang a pen a ihmut nangawn ciang a muam ahi ve. A tuibuk tam ei a cih ciang a khanlawh ciang a tua sekhia in a thak muam in ihmu kik. Bawsak lo muam thei hi zen ahi ve. A siam dan uh maw. Siamna zong a tuamtuam mate. Kei ban nek kawm khua kaikai thei lai in maw, amau bel tuibuk muam lup kawm a kaisak lo. A lampai kawm mah a Pasian thu genpihpih genpihpih tak ciang a tua kha in amah na luah vat in ah, a kitel bel hi nai lo, gupngah kitel nai lo. Thakhat thu a ka tuibuk duh tha pen bei lian ci mawk ahi ve. Bei lian. Kham a ciah hong tun kik tak ciang a pen tuibuk duh nawn lo. Ka gen theih zel dan a tuibuk gawl taih tak ciang a lengna nei nawn lo. Ka veng ka pam ka u ka nau teng hong it hong ngai a hawh kawsak le ka tuibuk duh hong hawh hi ci kik ahi ve, amah bangte ci pang kik e maw leh lo. Kuamah pai nawn lo ahih ciang a thakhat thu a tuibuk gawl zo, a khamuang zo nai lo. A khamuan zawh pen kum 4 kum 5 khawng pai pan ding ahi ve. Lockdown ma deuh khat in maw. Gupngah kitel cianna nei pan ahi ve. Tua dan khawng ei lak khua zong i um kha tam cih khawng a ngaihsun kha giugiau hi ngei maw. Nu Cin le kin zong teci pang thei zel ahi ve. Amah bang pen tun teci pangsak le a lawp luat tua thu pen a khawl thei lo ding cia pangsak nai lo ding. Amah pangpang khin ahih tak ciang a gupngah a kitel a khamuan ma a Kha Siangtho letsong i cih pen ngah khin ta. Mate, kamtawm khawng ngah khin ta. Mi khawng thu ngetsak ziahziah, dam ziahziah khin ta. Mahte sungah bang ci a, Topa Jesu in Topa, Topa hong ci khempeuh, mate, nangma min tawh dawite hawlkhia in, nangma min tawh na lamdangte bawl ung, nangma min tawh cinate ka damsak uh hi, ci-a hong kiko a cite nangawn zong A vekpi uh in ah Pasian ukna sungah lut kim lo ding hi mah ci teitei hi. Lut kim lo ding maw? Topa aw ci-in thunget hat mahmah, Topa tungah kikoko kikoko, thu ngenngen mai. Vai khempeuh Topa aw bang ci phial mai. Ahih kei leh Jesu min zang mah a, tua thupha khat ngah in mite thu a ngetsak tak ciangin cina bang dam ke, dawi bang hawlkhia ke. Ahi hang a sungah khamuanna, gupngah, kitelcianna a neih kei a leh amah zong sihna nihna tawh kipelh thei tuan lo hi mawk ahi ve. Jesu mahmah in siatna a gamta mite aw, ka kiang panin kihenkhia un ci lel ning ci hi. Kha Siangtho hopih ta hen. Amen. A kitel nai lopi a tu phiuphuau na hih leh tunin lunghimawh theihna Topa Kha Siangtho in hong guan hen aw. Tua ahih manin Roma lian 5 neu 12na sungah mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin mi khat hangin bangci, leitungah mawhna hong om hi. Tua mawhna hangin bangci, sihna hong piang hi. Mawhna thaman in bang a leh sihna hi, ai ve maw? Kideihsak lua tak ciah kigen ngaungau hiang ei guai. Amen khawng na pia ziahziah ding, na tel zawh kei le ding ciang sia na gen pen tel nai kei ngei, tawmcik khan gen pio ci lai o, meeting mang kigenpih man ding. Amen. Tua ahih manin ah mi khempeuh mawh uh ahih manin tua bangin mi khempeuh tungah sihna hong tung hi, ci-a na pulak ahi ve. Roma lian 3 a neu 23na sungah zong mi khempeuh mawh ciat uh a hong honkhia Pasian tawh kigamla uh hi. Bang ci a leh a pan masak ah mi khat hangin leitungah mawhna hong tung a, mi khempeuh a pa lo om lo ai dia? A pa lo om dia? Leitung mi khempeuh i vekpi a pa hi pah i ve. Kua kua hi ta leh, kua kua hi ta leh, amah siangtho deuh, amah hoih deuh hi lo. Tua mi khat ahi Adam hanga leitungah mi khempeuh tungah bangci mawhna hong tung hi. Tel thei ang mate. I gen sunsun a tel ding kideihsak lua hi ang e. Na lu khawng cih sansan din ding ciah kidong leng thei kei leu cin vaisa mahmah ding ciah mate. Tua mawhna thaman in bang a leh sihna hi. I ngeungau ai ve. Ka zi bang ka et takte ka phawk om in, tu zingsang a thu na gen takte awng lala ken la gen hiathiat ve si a, ung ci. Gen ziahziah ding ka ci. Gen lala lo ding, gen ziahziah ding. Halleluiah. Hong deihsak lua. Khatvei pen tawldam tak dan a tang ve loi tak a, tongman tak a kong zat le aman tha ngah luai se ve. Khatvei cia ko siate zong tha ngah lua le hong mate. I gawlgui khawng puak ke in ah, pawlkhat bah a mai nangawn sante ta ke in ah. Tua pen a nop dan kibang lo hi se maw. Roma lian 6 a neu 23na sungah, bang hang hiam cih leh mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a. Bangci, mawhna in thaman hong piak pen bang a leh sihna hi, na ci ahi ve. Hih thu Topa Jesu in ah Nicodemus in tel le deihsak lua ahih manin na suah kik loh phamawh hi. Tua mi khat hangin leitung mi khempeuh pen mawh nei, tang khin uh mawh nei, suak khin ta uh ahih manin sihna khatna bek hi lo, sihna nihna phut loh phamawh ahih manin Pasian in tua sihna nihna ahi hell sungah i tun ding hong deih loh mana bangci gen hiam cih leh Topa Jesu mahmah in Moses in ah gamlakah dalgul a khai mah bangin mihing tapa zong kikhai ding a, tua mihing tapa a um mi khempeuh nungta ding hi ci ngiat ahi ve. Amen. Tua ahih leh hell sung tung nading mawh hi ci-a Pasian tawh i kizopna hong tatsak a si hi hong kici mawhna pen na hoihna hang ahi na? Nang gitloh man ahi dia? Tua pen i tel ding deihsak mahmah hi ngei. Maw? Pawlkhat ten zu dawn ding, tawmcik khat man kei pian leh hell gamah, tawmcik khat hong hoih pian leh van gamah ci om leuleu mate. Tua tak ciangin ah, zu la dawn lo, za la zang lo, mi la mudah lo cih khawng lungsim a hoih mahmah a nei pawlkhat zong pen kei bangci danin kisik thei ding ka hiam? Kitel zo lo thei ahi ve. Ei a, a kai neuneu hang pawlkhat a na kai lo hi ding ahi ve maw? I lam kawmkawm mah kisu thei lai ci ven maw? Ei na. Tua ciah a mi lah a mudah se lo, a haza se lo, zu lah za lah a zang se lo pawlkhatte a tua hi leh kei koici kikhel ding hi maw ka hi ve. A Nicodemus banga koi banga suak kik ding ka hiam a buai uh mai ve maw. Tuate thupi sa ngiat hi ngei. Kha Siangtho huhna paina luat dik ngiat mate. A dikna taktak i cih pen maw tuate na hi lo hi. Amen. Mi khempeuh mawh hi. Mi khat hangin ah mi khempeuh tungah mawhna hong tung ing cihna sungah mi mudah ta lecin, mudah kei ta lecin, gilo ta lecin, dik ta lecin, zu dawn ta lecin, dawn kei ta lecin, media te na pau ngaih pian ei. Hi in ah dawn ta lecin, dawn kei ta lecin. Amen. A vekpi-a pen Pasian muhna ah Pasian thumang lo khanggui pan ahih manin a vekpi in ah mi khempeuh tawh mawhna hong tung cih pen mawh hi ciang ciamteh pa pen Pasian hi zen ahi ve. Tua ciang Late sungah bang ci, ka nu gil sungah ka om laitak nangawnin ah zong kei pen a mawhsa ka hi hi ci ngiat ahi ve. Na khut na khe a tat theih ma nangawn, na suah ma nangawn ah nang pen bang hong kiciamteh, a mawhsa in hong kiciamteh. Kha Siangtho in hopih ta hen. I tel thei hia guai? Tua ahih leh nang i mi gensiatna hang hong kimaisak tua, tua kikhelna tawh vangam tung ding cih dan hi lo ei maw? Tua manin na nu gil suahna ma kipan a nang pen a mawhsa hong kiciamteh ahih tak cianga, mawh hi ci ciaptehna a ngah na hih tak cianga, bangzah ta in piakkhiatna hat ta lecin, bangzah ta in thunget hat ta lecin, bangzah ta in mi na mudah kei na it ngaungau phial zongin, tua luahsuk mawhna i cih Adam mi khat hangin mawhna leitungah hong tunga mi khempeuh mawh hi cih a kimaisak theih nading pen mi kisam ahi ve. Hong honkhia zo ding a kisam ahi ve. Hell sung tun nading mawhna taktak pen Adam tung panin ah i luah suksuk ahi. Tua mawh hi mi khat hangin ah leitungah mawhna hong tung hi cih mawhna pen hi. Kha Siangtho in hopih ta hen. Amen. Bang hangin a luahsuk mawhna kici a hia leh, i Lai Siangtho sungah luahsuk a ci tektek na, ci tektek lo mate. Luahsuk i cihna pen Adam mi khat hangin leitungah mawhna hong tungah mi khempeuh mawh hi ci-in ah a piang masasa, a piang lai dingte nangawn zong a mawh in kiciamteh ahih mana luahsuk hi ci-a ei kamah a la i ve. Tuate ciah hell sung hong tunpih ding mawhna pen nam bangzah, nam bangzah, nam khat hangsan tang dong vo nung. A telten maw? Nam khat ahi ve. Tua hell sung na tun nading mawhna Pasian mawh hi ciang kiciaptehna pen zong khang thei nawn lo, zong kiam lo ahi ve. A khangkhanga, a khangkhanga na beisak thei lo pen bang hiam cih leh nisim na khialhna ahi ve. I tel thei hia? I Khristian nuntakna khialhna, mawhna, luahsuk mawhna, hell sung tun nading mawhna cih a tel lote in hih tegel gawmgawm ahih tak ciangah vangam tung thei lo e. Khamuang thei lo e. Hell sung na tun nading bang mawhna, mawhna khat bek om. Amen. Amen pia ngam kei si uh cia mansa lo maw? Vengte meh khawng na sikpakna khawng zong hi tuan lo maw? Mawh hi ci-a Satan le a pawlte, Satan thu mangin, dawimangpa thu mangin, Pasian thu man nawn loh takteh Pasian tawh kizopna hong tatin, hong si-in, hong nuntakna uh pen dawimangpa Satan sungah nuntakna ahih manin ah na suah kik lo uh phamawh hi ve aw, hong ci ngaungau ahi ve. Bang hang nang mawh neisa suak hi ve cin. Ka ginat loh manin a mawh ka hi kei a, hong zui vo le khat nih thum. Ka ginat loh manin a mawh ka hi kei a, ka mawh manin a gina lo ka hi hi. Ka khialh manin a mawh ka hi kei a, ka mawh manin a khial ka hi hi. Ka hoih manin a dik ka hi kei a, dik hong kitansak manin hoih hong kici hi. Halleluiah. Amen. Ina a lai bang, a Lai Siangtho bang ka lak kawmkawm ina ni nih bang tentan kipia leng ci ka lungsim kha om kei ve. Nudimte khawng deihtak gen gawp kik leng ka cihnop khawng suak in. Halleluiah. Efesa a lian 2 a neu 1na ah, A beisa un ah na thuman lohna uh le na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai-ah a si na hi uh hi. Kha thu tawh kisai-ah bang hi limlim ah leh a si na hi uh hi. Khialhna le mawhna i cih thu tel mahmah leng deihsak ka hih ciang gen ngaungau hi ngei. Tua hi manin ah kha thu ah a si hi uh teh. Lamlam in a si. Kha thu ah a si khat lamlam. Na kitel nai kei leh i cih nai maw? Ai hang lam nawn ken ci peuhmah lo ka hi. Nong kikhop loh sang lamlam lecin tua mun khawng Kha Siangtho in lawng leng telsak ding ahi. Halleluiah. Amen. A hawmpi khawng a, mate, a khamuang nai lopi khamuang khawng na kisak khak zanzan ding i lauh luat man a, i kiveih luat man a hong gen ka hi ve maw? Tua hi in ah, hih tengah hong genna mah bangin ah kha thu tawh kisai-ah a si uh teh. Johan a lian 8 a neu 44na ah na pa uh dawimangpa hi ci-in ah na gen hi. Tua leh ei bang ci-a suakta zo mawk ding? Mihing i hoih penna a cih lah Pasian i muhna pan numeite nin sangin a kihhuai sa zaw lai hi ci lai lai. Siang gen mahmah le a Lai Siangtho siang gen ahi ciam mate. Mihingte hoih kisakna gamtat a hoih pen a kisakna bel puansia sangin sia zaw lai hi. A kisilsil uh hangin a siang zo kei hi mate. I hoihna peuhmah pen bel Topa dingah a kiman ngiatna dik hi hong cih theih mahmah nading om lo. Mi tawh kitawk ngei kei nge hang cih gen khan. Kha Siangtho hopih ta hen. Tomno khat tangthu Lai Siangtho sungah mah kawm le hang in ah, Kumpi David kumpi dinmun ah hong tuto in ah, Pasian i lapsangna hong ngah toh takteh bang thu hong phawk hiam cih leh Jonathan tawh a kamciam uh thu a kiciam uh hong phawk kik ahi ve. Jonathan pen kua i ta leh Saul kumpipa tapa ahi ve maw? Saul kumpipa tapa Jonathan in ah David pen it lua mahmah ahih manin ah thuciamna masa na bawl uh in, Kumpi Saul in ah David that nuam hi cih hong theih takteh, David in ah hih thu a theih tak ciang Jonathan tungah hong gen in, Jonathan in, ka pa in tua bang ngaihsutna mahmah nei ding ahi hiam, a sia pha kei tungah hong kuppih hi, tua bang peuhmah om lo ding hi, a cih hangin ah David tawh a nih uh a thuciamna khat bawl in, khadet ni ahih manin na pa tawh pen sabuai tungah, kumpipa tawh a khum tungah sabuai tungah an ka nek khop loh uh a phamawh ding ahi hi. Tua ahih manin ah na pa in kei hong suam nuam lo, hong that nuam lo ahih leh kei hong dong ding a, David koi-ah om hiam aw cih hong dot tak ciangin a khua ah Bethlehem ah ciah hi. A pa innkuanpihte tawh biakpiakna ngeina a bawl uh hun uh ahih manin ah ci-in gen inla, tua tengah pai hi ci-in na gen inla, tua na gen tak ciangin a heh kei a leh kei tungah bangmah siatna hong tungsak nuam lo hi ding hi. Ahi zongin a heh a leh kei tungah siatna hong bawl nuam hi ding ahih manin ci-in ah Jonathan tawh a nih uh a thu hong kikum uh ahi ve. Kei tungah hih siatna sihna mate, Kumpi Saul i thah nading panin ka suahtak theih nadingin nong hotkhiat nadingin kei tungah hong kiciam in, ci-in ah David in tua munah Jonathan tungah kiciamna hong ngen ahi ve. Jonathan hong kiciamna hong bawl in, a tawpna ah David tungah bang kiciamna le vaikhakna nei hiam cih leh, David i a galteng Pasian in a phiat mang khit tak ciangin David innkuan min panin Jonathan min kimangngilh kei, kiphiat kei ta hen. Kumpi David le Jonathan lawmta ahih laitak un ah a sihna uh panin kihotkhiat ding le David kumpi in hong din takteh Pasian a lapsang tak ciangin Jonathan innkuanpihte min a phiat loh nading, a hinkhawh nadinga thuciamna thukimna khat hong nei uh ahi ve. Kumpi David in ah kumpi hong tun toh tak ciangin hih thu ngaihsun in hong lungngai in hong phawk kik a, Saul kumpipa i suan le khakte kua nungta lai hiam, a cian lai khat beek om lo hiam ci-in ah hong kan tak ciangin Jonathan tapa Mephibosheth a khebai amah nungta lai hi. Bang hangin a khebai hiam cih leh Kumpi Saul le Jonathan gal sungah si hi cih thu a kizak tak ciangin a nasemnu lau lua mahmah ahih manin ah Mephibosheth kum 5 khawng pha pan a taipihna pan a kiatsuah a, tua pan a khe a bai ahi ve. Kumpite ngeina khang tangthu sung i et tak ciangin ah, kumpi khat hong khan a le ama khanggui kizom lo kumpi dang a masate a om le a kithat ciatciat ahi ve. Tua hi tak ciangah lau a, a bu a, a om ahi ve Mephibosheth pen. Ahi zongin ah Mephibosheth om le om lo kumpi David in a theih nai lo hangin Saul suan le khakte khat beek cian nawn lo hiam? Bang hang hiam? Jonathan tawh a kamciamna tangtungsak nuam ahi ve. Jonathan tawh a kiciamna thu tungsak nuam ahih manin a suan a khakte khat beek ci-in ah David in ah hong kansak tak ciangin Mephibosheth hong mu uh a, Mephibosheth ka kiangah hong paipih un ci-in Mephibosheth David kiangah hong kitunpih tak ciangin hong that ding ahi ding hiam? Dah mahmah, lau mahmah kha ding hi. Leilak a kunsukin zong dakto ngam loin, kumpipa, ka topa aw, na nasempa hi a om ing ci-in ah Mephibosheth lau mahmah hi. David in ah Samuel nihna a lian 9 a neu 7na bang ci hiam cih leh, ama kiangah lau kei in, bang hang hiam cih leh na pa Jonathan hangin nangma tungah migitna kong lak ding a, halleluiah, na pu Saul leitang khempeuh nangma tungah kong pia kik ding hi. Tua ciangin nangmah in ka sabuai tungah an na ne tawntung ding hi, a ci hi. Amen. Kumpi David in bang ci a leh, na pa tawh lau kei in, na pa Jonathan hangin ama tungah migitna ka lak ding, ka thuciamna tangtungsak nuam ing, nang tungah hong bawl ning, a ci ahi ve. Mephibosheth in hih thu a zak tak ciangin uisi a bang lel na nasempa ci-in lungdam lua mahmah ahi ve. Bang hang? Ama ginatna, ama hoihna tawh kumpipa maipha ngah ding hi leh ngah lo dingin a kithat ding pa ahi ve. Ahi thu a het lo a khebai pa ahi ve. Topa'n hopih ta hen. Ahi zongin kamciam amah i hun ma-in ah a pa Jonathan le David i thuciam khat na om ahi ve. David a kilaptoh ni tak ciang, Topa in ah a laptoh ni tak ciangin Jonathan innkuanpihte min kiphiat kei ta hen. Hih thuciamna David in phawk ahih manin Mephibosheth a mel koici bangci a theih loh hang ama tungah Jonathan hangah hih thuciamna tungsak nuam hi zen hi. Amen. Mephibosheth pen gina maw, gina lo? Gina het lo ahi ve. Hoih maw, hoih lo? Hoih het lo ahi ve. Amah le amah zong uisia bang lel na nasempa kici kei hi. A khebai khat hi. Ahi zongin ah David in a gen mah bangin, lau kei in, na pa tungah migitna ka bawl ding hi, a cihna a om mah bangin, a pu i neihsa, Saul kumpipa i neihsa a gam teng khempeuh, a lo teng khempeuh kua tung kipia zen hiam cih leh Mephibosheth tungah a vekpi-a kipia ahi ve. Bangci lai hiam cih leh David in ah, na nuntak sung tawntung pen kumpipa sabuai panin an na ne ding hi, ci. Halleluiah. Kumpipa tapate mah bangin kumpipa sabuai tung panin an na ne ding hi. Hih hamphatna pen kua hanga a ngah a leh Jonathan hanga a ngah hi zen ahi ve. Amen. Mephibosheth in ama hoihna hanga tua thupha a ngah hi zenzen lo. Kua hanga a ngah? Jonathan hanga a ngah hi zen hi. Praise the Lord. Tunin zong maw, mihing hoihna hi leh uisia bang lelte hi hang hi. I luahsuk mawhna, Adam sung panin i luahna ci nai kei ni. Tuni mahmah Jesu a ngah lungdam lua. Aw, nangmah nong it bang mite it zaw sawm ning ci. A mite hi nai lo, innkuanpihte tung nangawn ah i lungduai zo lo. Unau khat bang kitawng kei tak ciangah a siapan va lemtuah. No unau zezen khat, a Lai Siangtho na galte uh na it un ci sam hi ven, ki-it ve uh a ci, amah ka gal hi lopi, ka sanggampa hi ven ci lailai. Kha Siangtho in hopih ta hen. Tua sung nangawn ah zong a dik zo het lote hi hang e. Maw, a hoih zo het lote i hi ve. Siangtho ing i cih laitak nangawn ah zong hih i pumpi a dingah i ci le sa filte khawng kigen ding hi leh ka lai sa, tua a teci pan bel uang deuh ci khawng om thei lai zen ahi ve. Um kei lua ing. Kha khat sung en phot ni, kha nih sung, kum khat sung bang ci ta maw? Tua pen mihing i gitlohna, i ginat lohna a kilang lua hi zen hi. Tua ahih manin eite hong hehpih hong honkhia zo ding David le Jonathan a kamciamna a om mah bangin Topa tawh kiciamna khat a bawl ding kisam hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin a Topa Jesu in bang ci hiam cih leh Nicodemus kiangah Moses in gamlakah dalgul a khai mah bang mihing tapa hong kikhai ding hi. Tua Jesu, tua mihing tapa a kikhaipa, a um mi khempeuh pen vantung ki-ukna sungah lut ding ci zen hi. Halleluiah. Praise the Lord. Mephibosheth kumpipa tapate mah bangin sabuai tungah, kumpipa sabuai tungah an a nek theih nadingin ama ginatna, ama hoihna kizat loh mah bangin vangam tungin Pasian ta tanu ci-in hong kiciapteh theih nadingin nang hoihna khat zong kizang thei lo a, Jonathan le David kamciamna amah bangin Jesu sisan tawh hong kitatkhiatna tua thuciamna bekin nang hong honkhia zo hi. Amen. Tua ahih manin John a lian 1-na neu 29-na bang ci hiam cih leh, tuiphumpa John in, en un, hua lai mihing tapa, leitung mawhna a lakhia ding mihing tapa hong pai hi ci ahi ve. Leitung a mawhna hong tung ahih manin leitung mawhna a lakhia ding Pasian tapa Jesu hong pai hi. Halleluiah. Amen. Na mawhna lakhia dingin Jesu hong pai ahih manin ute naute, tuiphumpa Johan mahmah in pulak pah ahi ve. En un, hua lai-ah leitung mawhna a lakhia ding. Praise the Lord. Ama hihna kigen tak ciang mawhna a lakhia ding. Mawhna lakhia dingin kipulak ahih manin Pasian in tua bang ngah takpi in Korin nihna sungah bangci na gen hiam cih leh, a lian 5 neu 21-ah, Khrist tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibanga midik i suah theih nadinga mawhna nei lo Khrist pen mawh nei kisuaksak hi ci Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Mawhna a nei lo Jesu Khrist pen mawh nei kisuaksak. Amen. Leitung mawhna a lakhia dingin Pasian tapa Jesu hong pai a, pahtawina le thukhenna thuak ding khawng bekin hong pai hi lo a, na mawhna a lakhia dingin hong pai hi zen hi. A tel nai lo i om leh mawhna lakhia cih tak ciangin hih pen singpiang hi a, khualtawng hi. Singpiang tungah gentehna in mawhna um pen, khualtawng pen Jesu nung ding uh dia min mu kei inte mate. A tangval a mel hoih a thalawp ngiat khangnote hi uh inah, amau gelbel gup ngah kitel khin mate. Singpiang tungah mawhna pen Jesu a lakhia ding hong pai hi zen ahi ve. Amen. Mawh hi ci-in a kiciamteh pa tungah mawhna om pen Jesu hong paina maw, hih mawhna a lakhia ding hong pai. Tua ciang Korin nihna lian 5 tua 21-na i simna sungah Pasian tawh eite midik hi cih hong kicih theih nadinga mawhna nei lo Jesu Khrist, hih pen Jesu in na mu un aw. A samsau dan khawng na mu leu cin. Singpiang i mawhna khempeuh a lakhia ding hong pai pa Pasian mahmah inah mawh nei suaksak ahih manin, hih mawhna lakhia inah mawhna nei lo pa Jesu tungah a suat tak ciangin, mawh nei lo pa mawh nei hong suak a, mawh nei pa tung pan kilakkhiatsak ahih man mawh nei pa a mawhna om nawn lo hi. Halleluiah. Amen. Tua hileh singpiang tung panin Jesu tungah kisuan ahileh a mawhna om lai dia? Om lai dia? A naupang vai mahmah, tel mahmah ding ci hang e. Om nawn lo mate. Om lai le mawhna thaman sihna tawh amah a kisai lai dia? A kisai lai tam? Guta le e. Zu khawng i theih loh kal na dawn sim kha zenzen leh kisai nawn lo hi photphot ahi ve. Hell sung tun nading mawhna pen koi pan kipan ahi ta? Eden huan pana mihing thuman lohna pana kipan ahi ve. Tua ciang na suah ma nangawn a nang pen ya mawh hi ci ciapteh sa na hi ve. Tazet khat sa. Telang mate. Mawh hi. Tua mawhna maisak nuam ahih manin hih mawhna pen kua tungah kisuan? Jesu tungah kisuan. Tua hileh singpiang tungah mawhna om lai dia? Kua tungah om? Jesu tungah om. I tel thei hia le guai? I tel thei hia? A kitelsate zong hih inah na upna tha a thakinah hong khauhsak ngiat ding hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin singpiang tungah om nawn lo ahih manin amah pen a kilawm lo pipi in dik hi cihna tate za a ngah hi ta zen ahi ve. Praise the Lord. Dik hi. En bel en leng kilawm sa lo. Hih pa dik hi mah ding maw, vangam tung ding kilawm kei sin cia. Ei muhna ahi ve. Ahi zongah Pasian in a hih mawhna lakhia in a tapa Jesu tungah suan ahih tak cianga singpiang tungah mawhna kilakhia khin ahih ciang amah pen a dik hi limlim ta ahi ve. Halleluiah. Tua ahih tak cianga mawh neite hell sung tun nading tawntung gim thuak nading munah a pai nading amah tawh kisai lai dia? Kisai nawn lo. Khut bengin Topa pahtawi ni a guai. Kisai nawn lo. Na tua le lawm. Kisai nawn lo. A yang mawhna thaman pen bang ai ta? Sihna. Mawhna thaman in hong piak pen bang? Sihna. A mawhte thu kikhen maw, kikhen lo ia leh? Thu kikhen. John a lian 3 a neu 16, 17, 18 dongah i simsuk tak ciangin Pasian Tapa, mihing Tapa pen hih tengah leitung mite tungah a it mahmah ei teng tungah a mawhsak dingin hong pai hi kei. A maisak dingin hong pai hi ci. Halleluiah. Ang 18 ang zongin hong zomsuk inah, a yang tua Tapa Jesu a om lo mi peuhmah in ahih leh bel mawhsakna thukhenna thuak khinta hi ci lian ahi maw? Bang hang? Pasian Tapa neihsun um lo ahih manin ci sitset ahi ve. Kha Siangtho hopih ta hen. Halleluiah. Jesu pen nang mawhna mawh hi ci-a thukhen ding hong pai hi loin, na mawhna mai hi, ken nang tangin pua khin ing, nang tangin thuak khin ing ci-a a sem ding tua teng vai pua dingah amah hong pai hi a. Maw? Tua teng pua dingah amah a sem dingah hong pai hi a. Ahi zongin na up kei leh bel um lo na hih manin na up loh thaman mawhsakna thukhenna hong kithuak teitei, thuak teitei ding hi teh. Kha Siangtho hopih ta hen. Lungdam ei. A cilin thukham zuih zawh lohna, thukham khat sia le a sia pha singgah nekna, theihna singgah nekna hangin, thukham zuih zawh lohna hangin hell gam tunna hi a. Ahi zong tun Jesu na up kei leh bel na up lohna hangin thu hong kikhen ding hi. Amen. Tulaitak hell sung tun nading a nam in ci leng nam nih in ci nuam kai ve. Khatna ah na luahsuk mawhna hang, nihna ah hong kigengen napi a na up kei leh na up lohna hanga nang pen mawhsakna thukhenna hong kikhen ding, a thuak ding na hih lam tuni-in ah i kiphawk ding deihsak ing ei. Galatia lian 3 neu 13na ah Lai Siangtho in sing tungah kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi na ci ahih manin eite adingin Khrist in samsiatna thuak ahih manin, kua teng ading ci? Eite adinga kuan thuak? Jesu Khrist in thuak. Amen. Jesu Khrist in thuak khinta ahih leh nang e mawhsakna thukhenna na thuak a kul lai dia? Kul nawn lo hi mawk ahi ve. A mawhte thu kikhen, thu kikhen khit takteh a mawhna hanga dan kipia ahi ve. Tuate ciangah mawh nei lo pa Gethsemane huan ah thu ngen ahi ve. I theihsa mah bangin, Pa aw, ahih theih leh hih ka dawn ding hai tawh hong kipelhsak in. Ahi zongin nangmah deihna bang hi ta hen ci ahi ve. Ahi zongin nangmah deihna bang hi ta hen a cih tak ciangin tua vaipuak khempeuh ama tungah kisuan ta ahih manin tua zan mahmah in i Topa Jesu pen kiman ahi ve. Bang hang? Na mawhna khempeuh ama tungah kisuan ahih manin amah pen mat thuak ta. Bang hang? Mawh nei kisuaksak ta hi ven. Amen. Mawh nei kisuaksak ahih manin mimawhte kiman ahih tak ciangah hong kiman ta. Mimawhte a mawhna uh bang hiam ci-a thu kisitna thuak ding ahih manin thukhenna thuak takpi hi. Kimawhsak ziahziah. Zan mah Hosana ci-in a dawn ziahziah hon khat mah pa ding. Mihonpite in singlamteh tungah that in, that in, that in. A awk masa Pilat mangpa in a mawhna mu zo lo. Thu khen thei lo ahih ciangah Herod kumpipa kiangah paipih un. Herod kiangah kipaipih. Herod in zong Pilat kiangah paipih un. Bang hang? Amah i hihna mawhna tungah zong ding hi leh kimu lo. Ahi hang Topa Jesu a kigo ding tuuno bangin kam khat beek zong pau lo hi ci. Halleluiah. Bang hangin pau lo hiam? Na mawhna khempeuh kha thu a vekpi-in aman pua khin ta ahih mana kam khat beek zong pau lo ahi ve. Aman tua mawhna thaman thukhenna, mawhsakna teng khempeuh a thuak dingah amah kizo khin ta. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, Jesu nang le kei a dingah nasem dingah hong pai hi ngial hi. Praise the Lord. Aman thuak, kam khat beek pau se lo. Pilat mangpa nangawn in pau in, a mawhna mu zo lo, suaktasak nuam lo ahih ciangin pau in, hong dawng in, dawng het lo. Bang hang? a tungah a puak a nasep pen aman tel mahmah ahih manin, nang hong khahkhia nuam ahih manin, nang dikna hong tangsak nuam ahih manin, Jesu pen kam khat beek zong pau lo a, a thuak ding khempeuh mawh hi ci-in a kigen taleh, mite in that in ci taleh, kam khat beek zong dawng het loin a thuak ngeungauna maw, Pasian mahmah nang le kei i dik theihna ding amah mawh nei suaksak ahih man hi zen hi. Hong it i Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Tua ahih manin ute naute, hih tengah i et tak ciangin kha thu ah a si, hell sung tung dingin a kilawm mahmah eite Topa Jesu in bang hong hilh hiam? Amah i thuakna khempeuh Nicodemus kiangah um in ci ziau ahi ve. Mihing Tapa hong kikhai ding hi. Um o. Tua hileh tua na upna pen nihvei suakkikna hi ci a hilh hi zen hi. Halleluiah. Nihvei suakkikna i cih pen koi dan hiam? Mate, i nu gil sung panin suakkik ding hi peuhmah lo hi. Nihvei suakkikna i cih pen Topa Jesu in Nicodemus tungah a hilh mah bangin, singlamteh tungah eite tang dingin hong sipa, kei tangin hong si a, ka mawhna khempeuh pua a, ka mawhna mai-a midik ka hi ci up ding hi zen hi. Halleluiah. Amen. Tua pen Pasian in a bang ci hiam cih leh nihvei suakkikna, kha thu ah a suakkik ahi ci ahi ve. Kha Siangtho in hong telsak lel ta hen. Amen. Tua nihvei suak a Jesu a um mite pen nihvei sihna tawntung ngawtmun ahi hell, Satan le a pawlte kikhiat nading a kici hell tawh kipelh ding hi. Halleluiah. Bang hang? Tuate in Pasian Tapa neihsun um uh ahih manin hong sawlpa eite tang